Tangkhul Baptist Church Chennai wui yaokahoma Nimlei Khamrang, church wui kathānabing kala member saikorali reimeithuida Khristawui mingli salam hāngchiphundalei. Hikathā aman kasaka church na seihā sālaga, thang kachida devotion atam khuishoklaga, Varivarāwui tui share sāda kala nganāngarumda khalei hili, ilila sharuk khuikhangasakwui vang ningkashi phongshokdalei. Varena somida nathumwui kasā sā saikorali athei khamathei ngasāranu. Okathuili ringshimeithui kaji kala lumashanmeithui kaji mi hi sinā lupā lan makhaleibing, kala phasā khangazanbing, rameivabing, marānaobing maningmana, kha Vare mazangla kharinga, kala awui eina tāthuikahaibing china. Kajiya Vare mazangla ithumna khikha masārarmana, athei mamatheipai phalungmana, ningyāng khaungwui mirinli maringpai phalungmana, kakhalat khaleiwui mirinli maringpai phalungmana kaji hi John chapter 15 wui verse 5 li hānghaidalei. COVID-19 hina maram sāda ithum kasāngkha church li rāngarumlaga khokharum kaji hi maleirarthura. Seihā kasāwui alungli Sunday worship li yarui kaziplaga Vareli khorumkhavai mi kachungkhana kahaolāk eina honserdalei. Varena mayāmida atam chi thakta khuirāmiranu. Ajawui devotion wui vang Psalms 84 hiwui eina hunnakha share sāngai. Ithum mathāhailākla kazingramlila sāki kaji otsak akha chiya, Vareli ngasopamda awui tui nganālaga ali khokharum kaji hina. Psalmist na Varivarāli ngasopamkhangaiwui ning kayākha malung changda ngaraikhala. Psalmist na awui mirinli kahaomeithui kaji hi Varewui shimli vālaga, awui presence li pamda, awui tui nganālaga ali khokharum kaji hina. Psalmist wui wuklungli Varewui khorum shim chili leishikhameiya apam khangatei maleiluimana. Maramva athumwui phap katā chiya khorum shim chi Varewui pamkhavaina kaji hi shitsanga. Ana Prohowui shimli vāzangkhangai hi awui manglāna kahaoda chiwui rikazang chili awui yang pangshap eina tangda ngazansanga kaji hi ana Psalms hili express sāhaidalei. Awui vangva khangatei apamli zimiksho thingkha spend sāki kajiliva Varewui shimli thangkha mangla pamkakhuina phāmei chi. Kala makaphābingwui, kala makhayābingwui shimli pamki kajili, kajiya makaphābing, makhamashunga mibingwui shimli comfortable sālāk eina, kashai kazak peilāk eina, phasāwui ningyāng khaung kayākha zāda mangda kapam chiliva Varewui khamong khamayonna sālaga chili kapam china awui vangva kahaomei chi. Maramva Vareli nganaida kapam chili ningyāng khaung mirin lei kaji hi ana theikazakzaka. Varivarāwui shim chili hampupam nganailāk eina, konghinao eina tangdala athip leida, chili anaobingla sukakhui samphangda chiwui environment li rikakāwui tui mention sāhaidalei. Konghinaobingva thang kachida Varivarāwui presence li ngasopamlaga awui kharinga tui hampupamwui eina sākhuichingda khalei kala ali khokharumbingna khorumda khalei theikakhui phaningvālaga Psalmist na konghinaobingwui mirinli kahaolāka. Psalmist na konghinaowui mirinli kakahao hi ithum Vareshi akha sāda kahaoranlāka kaji hāngngai. Nana genuine sālāk eina Varivarāwui khorum shimli Vareli ningyāng tongda horsangchaolaga awui presence li vāngaso kapam atamli kathāda experience sādo? Khavāt khangazan, kachot kazang kayākha leisālala, ning chingri kahai, ning lumtur kahai, kala khamathānwui mirin experience sāserda leira da shitsanga. Varena thānkhamiwui alungli, ali ngaso kazatli, mirin chingri khamei, kala mathānkhamei malei kachangkhatmana. Psalms hili Varewui naongarābingna Zionli, chiakha kaikhana Jerusalem temple chilila refer sālaga hānga. Vāzangkhavai shongza khangakhui hi Vareshi ithumwui atazang kazingram mavāzangranglaga, chili honmamānda okathui hili kazatwui mirin shongzalila chānjam sāpai. Athumna Zionli vāzangkhavai shongza kazat chili kakhanang ringkashi maleilākla ringkaphā mang eina vāshungla? Athumna apam chili vāshungkhavai kazatli pakāwui tampak makānvāya. Pakāwui kakhalat hi kakhā kala mirinwui kachot kachāng apam chilila kahāngna. Kakhā katheng kala kachot kachāng apamli kazat atamlila Varewui ngayur khamiwui mangā eina kathenga apam chi uruok pam sāngasaka. Kala chingrot ro kharenala turpui ngasaka kaji hi Psalmist wui testimony lāka. Ana Vareshibing ithumli phaptāngasakkhangai chiya, Vareli leikashibingwui shongza khangakhuili hikathā kachot kachāng samphangra kaji expect sāphalungra kajina. Maramva hikathā experience hina Vare hi khipākhala kaji munmeida theikhui ngasaka, kala manglāwui pheikarla mataikasang samphangra kaji hi hāngda khalei kasāna. Varewui leikashi kala lumashan khamiwui mangā eina kathenga mirinlila sokhamiya khamatinga uruok longthumida, kachichāwui mirin mang maningla nana maram sāda mi kateibingwui rukazanglila chirkhamiya apong ngasāda Varewui ming teimatei ngasakra kajina. Khangazanbingna hiwui pakāwui tampakli kazat atam tharan Varewui pangshapli shitsangda kala awui ngayur khamiwui mangā eina maikashiwui shongza maningla khayuiwui shongza ngasā ngasaka. Kajiya Varena thangkachida athumwui pangshap chi renew sāmi mamānda zat ngasaka kaji hi hāngda khalei kasāna. Chieina Varewui ngayur khami chili kahaoda kala awui pangshapli chihānlaga wuklungli Zion chili, kazingram chili vāzangkhavaiwui shongfa kazat atamli ning khani masālākla ningsā kachitlāk eina kazatbing sokhami ngasāya. Ajawui mimao hina maram sāda ithumwui shongza khangakhui hili apong kachungkhali seisu kahai thāda leisālala, ithumna ningtongda Vareli shitsangda hamsanglaga ali ngasoda zatmamanakha, masoilākla aja pakāwui tampakli zatda khalei hi arema mangasāla kha kakhalat khaleiya atam ngasālākra kho kaji hi hāngngaiya. Kajiya Vareli ngaso kazatwui mirin saikora hi purpose leisera. Varewui kahāng nganāda khamashung khangarongli kazatbingwui vang kaphā otli ana makhamhailākmana ji. Kala Varewui favor samphangda khayā kakāwui mirinli ringngasaka. Maramva Varivara hi athumwui changvei, shield, chiakhava Proho. Varivarana ithumwui Proho ngasāda, kala Varivarana khamung awunga ngasālaga ringhaiakhava chiwui sokhami samphangra, kala zimik dala hāngda lei. Varivarana ithumwui zimik ngasākahai atam tharan, ithumna zatda khalei shongza chiwui alung chili ana horngasakmida, mashunwui shongfa chili, khamashung khangarong shongfa chili ana thānmida, kala zimik hina ithum katongwui okathuiwui kharingawui source akha ngasālaga ringngasakda khalei thāda, ana ithumwui mirin ringda khaleiwui source akha ngasālaga thānvāakhava kachangkhat hiwui mirin hi sokhami ngasāra kaji hāngda khalei kasāna. Mimao hi Vareshi kala maVareshi makhailākla struggle sāser sālala, ithum Vareshibingwui experience hiya ngatei hānghaora. Maramva ithumwui zatda khalei shongza hiya ithum mang ngazakyang eina zatda khalei maningmana. Kha Varena pheikar kachida ngasomida ithumli tamchitheimi mamānda sokhamiwui alungli zatda khaleina. Mavareshibingwui vangva okathui hili focus sālaga ringda khaleina. Chithāda sāda chothaiakha ringphākhavai kala chihānkhavai apong maleiluimana. Kha ithumwui vangva, ithumwui focus hiya Varena ngarānmi kahaiya, katang makhavaiya, ringkaphā kazingram Zion chili chihānlaga zatda khalei ngasāhaokida, ithum ningteolaga maringpaimana kaji hi hāngluishitngaiya. Kala ithumwui experience chi chili rinlaga zatda khalei ngasāhaokida, mashoilākla atam akhali nana ina phaningunglaga aja ithumna face sāda khalei katonga chi phaningunglaga, kachangkhat nana genuine sālāk eina Varivarali shitsanglaga zatda khalei songzang sāakhava, mashoilākla na regret, ina regret masālākmara kaji hi hāngluishitngai. Psalmist thāda Vareli shitsangda, thang kachida Varewui ngalemli pamda, awui tui nganālaga, kala pālaga, ali khorum mamanda songza hi muivālāksa. Varena mungda lei, kala ana awui tui chili ngashitmi kahai, ana ngayurmida lei kaji hili shitsangtitda zatvāluishitsa. Nganākakhui kachivali Varena somiranu.